Mate-isin vítima Ilídio Pacheco, doutór patolojia no forensik sira halo ona autópsia no entrega ona ba família matebian atu transporta ba Maubisse hodi hala'o serimónia fúnebre. Família matebian Gualberto Pereira dos Santos kontinua husu ba komandu PNTL munisípiu Ainaro atu kontinua buka tuir suspeitu sira ne'ebé mak halo planu hodi oho vítima Ilídio Pacheco iha Tatiri Aitutu, munisípiu Ainaro. Agora akompaña sai husi autópsia nian ne'e. Fatin autópsia, ami liu langsung ba matebian nia rezidénsia iha Maubisse. Depois ba ami sei ho família sira preparasaun para atu deside atu halo. Ida-ne'e mak ami-nia alinhamentu husi família matebian nian. So, ami hamutuk hakarak hasai ezijénsia, la'o hamutuk ho fó koopera hamutuk ho ita-nia seguransa, PNTL, ho sira investigasaun para atu kaptura sira ne'ebé mak sei iha liur, envolve hotu, ne'e ami hakarak sira ne'e tenke ser kaptura hotu sira para atu ba iha hamutuk iha justisa. Kazu omisídiu ne'e akontese sesta semana kotuk, mais ou menus tuku 2 madrugada, bainhira vítima atu fila ba Dare, munisípiu Ainaro, maibé hetan asaltu husi grupu organizadu balun iha Tatiri. Husi akontesimentu ne'e, PNTL detein suspeitu na'in 10, no iha segunda semana ne'e submete ona ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Suai. Napoleão Xavier, GMN.